Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Calisto Coli Coliati, atualiza servisu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Sesta-feira semana ne'e, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Calisto Santos Coli Coliati, reprezenta Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi informa situasaun servisu iha área militár iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Ohin reprezenta Sua Exelénsia Señór Jenerál Xefe, tanba Jenerál bá halo vizita iha Oekusi, ne'ebé delega hela ha'u, reprezenta Jenerál mai hasoru Señór Prezidente. Agora, enkontru ho Prezidente ne'e enkontru normál, portantu, atu mai halo de'it pontu de situasaun ba Señór Prezidente relasiona ho atividades militár nian. Portantu, atividade militár nian hanesan ohin ita-boot sira haree, enserramentu ba kursu Forsas Espesiais iha Tasi Tolu. I mós ho atividade sira seluk ne'ebé hala'o iha territóriu. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál atu tau pozisaun Kaza Militár nian ba iha Palásiu Prezidensiál. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.